stirbt dann nach 20. Wir sind wieder dabei. Okay, džala. Wir sind wieder live. Isa, der Vater hat sich umgebracht. Okay. Wir sind live. Live. Džaja, prodolžinaja, soske čhinavgja amendar nešto o internet, ama inšallah panda jekh puti prodolžinaja kaj so ačhilem. Sura El-Enbiya. Ne, Ankabut. Ankabut. Suratu Ankabut. Ja, adžikere. 29. sura. Jani o ajeti 64, te irangjem palal, ko ajeti 64. Akate so sikavela amen o Allah, sikavela amenge jekh metoda sar amen e hristijanensar ili jahudijensar, ili pa te araklem amen ehli kitapeja, sar amen lensar jekh dijalog maškar amende ka kera. So značinela, ko odova dijalog ked ka kera, o Allah na mangela amendar voedno, o Allah na mangela amendar voedno te ubedina le. Dikhen, o ajeti ki kraj ka so vakerela, vaker, oven svedokoja kaj amen siem muslimanja. Ili pa jekh upreder te gele, pa ola te irange dumo. Kova o Allah dželle šanuhu džanela soske ola lengere voljaja, lengere gogjaja, isi len slobodna volja te razmislinen. Te mangle ka prifatinen, te mangle nae te prifatinen, taro akava so dikhaja i slobodna volja, to jest zabranimo prisiluvanje ko nekas ko ubedibe. Ko veruvanje. Ko veruvanje. Jani te ubedine le. Amen ka beša avdive biblijašensar, ka beša avdive hristijanensar, saatensar, divesensar, amaro cilj so, e hristijane, e popo te kera musliman. Šaj li te kere le musliman? Ha? Ka dikha tele ko ajeti dali šaj li našti te kera. Sa akala 65, 66, sa akava ka objasninel amenge akana. I akana akava dijalog, agjaar šukar, akaja metoda, agjaar šukar, agjaar civilizirimo sikavela amen, agjaar inteligentno sikavela amen, sar maškar amende te vodina dijalog e hristijanensar, to jest ehli kitapeja, džandor, vakerindor, amaro cilj. Zaten 90 posto siem isto. Zaten 90 posto isi amen isto pakjaibe. Samo o problemi tano ko amaro tevhidi, ko amaro monoteizam. O temelija kate tano o problemi. I amen adova monoteizam maškar amende te rešina. Ane, akava. Probinela te vikinel len o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kova akava voedno, akava dijalog maškar amende, akava dijalog maškar amende najšukar sar ka sprovedina e hristijanensar, ka sikavel amen o ajeti Suretul Ankebut, 46-to ajeti. Dikhen, o Allah dželle šanuhu, sar amen sikavela amen, savo dijalog amen potrebno i e hristijanensar te vodina. 46. Ajde, koj ka Sura 29. Sura 29, Suretul Ankebut. 46 ajet. 46-to ajeti. Dikhen so amenge o Allah dželle šanuhu vakerela. Ajde, jekh bosansko. 402 strana. 402 strana, dobro. Bismillahirrahmanirrahim. I sa sljedbenicima knjige raspravljajte na najljepši način. Jani, ked ka arakhen tumen ehli kitapeja, jani hristijanensar, biblijašensar, adventistija, so isi panda, subotičarija, so isi, isi ta isi. Ha? Ked ka arakhe tumen lensar, tegani ko najšužo načini dikh lensar te kere lafi. Ha? Prodolži. Ali ne i sa onima među njima koji su nepravedni. Ja, jani, okolensar kola tane nepravedna, lensar harica, ko tu zaten problemi. I recite, mi vjerujemo u ono što se objavljuje nama i u ono što je objavljeno vama. Ha, i vaker lenge. Amen pakjaja hem amenge soj objavimo, hem tumenge da soj objavimo. Amen pakjaja ko sa o kitapija. Agjaar li? Jekh taro imanska šarti amenge soj tano? Amen te pakja. Amen pakjaja odova. Ama, dikhen akana soj. A naš Bog i vaš Bog jeste jedan. Ha! Halinen man. Ama o tevhidi, o monoteizam, hem amaro Devel, hem tumaro Devel, jekh tano. Nane javer osven o Allah. Ma džan odova, hem tumaro Devel, hem amaro Devel isto tano. Javeri isto, a javeri ked vakerela o ajeti jekh tano. Na vakerela isto. Te vakerel isto, tegani ja amenge o Isa tano Devel. Ja, hari ne. Znači, ja. Na vakerela. Akalea uništinela olengoro pakjaibe. Ha? Znate, i religija tani stvorimi taro o temeli o monoteizam. So i religija? Te pakjal pe ko jekh Devel. Akava tani religija. Ha? E akana, zaten amaro Devel tano jekh. To jest, nane javer Devel osven o Allah. Haljilen li? Haljilen. Ma vakeren, zaten o Devel tano isto. Hem tumaro Devel hem amaro isto. Na, na. Zaten hem tumaro hem amaro Devel tano jekh. Nane javer Devel osven leste. Haljilen? Nane ni o Isa, ni o Uzejr. Prodolžinen. I mi se njemu pokoravamo. I amen odole Devleske pokorinaja amen, jani sedžda keraja. Ja, o lafi akate ko arapski vakerela, ve nahnu lehu muslimun. Hem amen siem muslimanja. Soj musliman? Ja amen odole Devleske pokorinaja amen. Kole muslimani so značinela? Te pokorine tu ko jekh Devel. Ha, haljilen li akana? Dikhen savo sistemi o Allah dželle šanuhu amenge sikavela, sar amen trebela jekh dijalog e hristijanensar, to jest ehli kitabeja te vodina. Mangena panda jekh ajeti te čitinen ili nane potreba? Ako si, isi jekh. Ajde, Suretul Maide 82. Harica ka kerel tumen iritijena akava ajeti, ama isto voedno sikavela o ahlako, o moral, ko dijalog e hristijanencar. Ne? Sali sura? Suretul Maide, pandžto sura, 82-to ajeti. Ačhilem ko akava ajeti, 82-to. Hajde, dikhen. Koj ka čitinel 82? Bosanski. Bismillahirrahmanirrahim. Ti ćeš sigurno naći da su vjernicima najljući neprijatelji Jevreji i mnogobožci. I svakako ćeš naći da su vjernicima najbliži prijatelji oni koji govore: „Mi smo kršćani“, zato što među njima ima svećenika i monaha i što se oni ne ohole. Halilen li? Ja. Ako aj. Šaj li panda jekh puti naha? Halilen li, aj čitinen germanski jekh puti. Pharo i ko germanski. Pharo. Pharo i, ja. A gao čitina? Ajde. Bismillahirrahmanirrahim. Und wahrlich, du findest, dass unter den Menschen die Juden und diejenigen, die Allah Götter zur Seite stellen, die erbittersten Gegner der Gläubigen sind. Und du findest zweifellos, dass die, welche sagen: „Wir sind Nazarener“, den Gläubigen am freundlichsten gegenüberstehen. Denn es gibt unter ihnen Mönche und Priester, die nicht hochmütig sind. Was ganz anderes, ne? Ne, nane ganz anders. Ne, sehr. Nane. Šaj panda jekh puti čitinen. Džane šaj panda jekh puti čitinen. Demir, kannst du noch mal lesen, bitte? Jani tu maškar lende ka arakhe asavke manuša kola ka vakeren pe amen pakjaja. Du wirst finden, dass unter allen Menschen Ja, ajde makedonsko. und Götzendiener, Heiden. Panda jekh puti. Сигурно е дека ќе најдеш меѓу луѓето со најсилно непријателство кон оние кои веруваат. Евреите и оние кои на Аллах здруженик му припишуваат. А сигурно е дека ќе најдеш од оние кои веруваат најблиски пријатели. Оние кои зборуваат: „Ние сме христијани“, тоа ете што меѓу нив има свештеници и монаси, кои навистина не се воздигнуваат. Воздигнуваат. A? Ja. Na. Na haloveno aj. Objasnimo malo. A? Ko romane šaj Ništo na valjani. Tu maškar ko, so mangea? Soll ich auf Deutsch nochmal lesen? Ajde, panda. Vielleicht anders erklären. Ja. Adava i übersetzung so isi tu Entschuldigung, i schlecht. Ajde, šaj te šuna, te šuna, ajde. Te šuna. Du wirst finden, dass unter allen Menschen Stop. Die Juden. Tu maškar ko narodo ka arakhe asavke manuša, asavke nasilna manuša, manuša kola nane te prifatinen i religija. Heiden, znači, ja. Nane te prifatinen. Ja. Ama maškar lende da ka arakhe Jevreja. Hem Jevreja, ama, znači, maškar lende, bez razlika taro ehli kitab, kerela pe lafi. Die Gläubigen am, ja, am meisten Feind sind. Kaj tano, so protiv tane, but, jani, but džene ka, ama voedno lendar ka arakhen da, kola tane vernikija. Isto da so, maškar lende ka arakhe kola tane vernikija, ne? Em sveštenikoja, sveštenikoja, znači rahibija, sveštenikoja, kola nane len kibiri. A sveštenikoja so znači? Popija. A, popi. So predajnena. Imamija. Imamija amende so vakerena. A, okej. Šunen, akate akana. Tamam. Akana, nejse, halilem o ajet, halilem le akana. Ja. Znači, ka arakhe lošna lendar, em ka arakhe šukar lendar, kola, o celi akate taro celokupno akava ajeti tano oholost. Ko jekh religija te isi tumen kibiri. Znači, o ajeti odnesinela pe bašo oholost, bašo kibiri. Ki jekh religija, ko jekh svešteniko, ko jekh imami, ko jekh predavateli, te isi kibiri, tegani ov otpadinela akatar. Ko jekh rasprava maškar ko tumende, o prvo cilj so trebela te ciden tano o kiberluko. So značinela kibiri? Jani odova te vazde tu, te vazde tu, mislindor soske tiro tano ko pravo. Halilan, kotar džanea tu soske tiro tano ko pravo? A kotar džanea, okova da soske leskoro da tano ko pravo. Inteligentno manuš. Inteligentna manuša o kibiri te cidinge, so kerena, šunena. Šunena, em probinena so te haljoven odova so tu vakerea. Halilen. Maškar asavke manuša, maškar asavke hristijanja, isi asavke popja ili pa sveštenikoja, kova šunena tu, cidinge pe taro kiberluko, em tut šunena. I ked ka aven sa akale dokazensar, ka dikhen soske o Allah tano Devel. Halile? Akala ajetija trebela sa te spojina javere ajetensar, ama ked ka ava ko 82, tegani akava ajeti but, but pojako ka obrazložina. Na mangava akana te khuvav ko javere ajetija, ma te kerav tumen iritije. Akava ajeti kergja li tumen iritije, na halica? Ha? Na. Samo te razmislinen akalestar, jani, ka dikhen soske nešto but paše anela amen ko dijalog e hristijanensa. Jani dijalog ka keren ko so? Sabrea. Sabrea, bizo kibiri, bizo čalami, i tumen trebela len te šunen, te šunen len, ama ola da tumen ka šunen. Akate vaćeri najbliži prijatelji, dali tane akala veli, ja, veli. Ja? Ja, ote veli, vakerela. A so hrišćanja vaćeri, ja, tumare prijatelji. Ja. Ola tane tumare prijatelji. Soske? 90% siem ki religija sarine ista. Ja, halale. Muslimani. Ne? Nane razlika. Kaj i razlika? Monoteizam. Ko monoteizam. Ama odova monoteizam kerela problem, e ki odova monoteizam ingelela amen ko džehennem. Da, jedinstveno. Odova tevhidi ingelela amen ko džehennemi. Ili ko dženneti, ili ko džehennemi ka ingelela. Ha? Te nane amen čisto monoteizam, togani so amen amare imamen, amare vodičen, amare sveštenikon, amare popon, so ka kera len, Devel ka kera len. Halinen? Ha. Ma te dža po ono, ajde te dža po 65. 65 li si, ja? Ja. 64, 65. يا أهل الكتاب، لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Ej sledbenikoja e kitapeske. Dikhen, šunen akana šukar. Soske avena ki rasprava baši o Ibrahim alejhi selam. Jani bašo Ibrahim. Zarem o Tevrati hem o Indžili na sine li bičhaldo pali leste? Tumen tumari godi upotrebinena li? E akana, ajde čitina prvo bosanski, posle makedonski, ili pa posle germanski, posle makedonski, obrazloženie taro akava ajeti. Bismillahirrahmanirrahim. O sledbenici knjige, zašto se o Ibrahimu prepirete? Pa zar Tevrat i Indžil nisu objavljeni posle njega? Zašto ne shvatite? Točno. Ajde, germansko. Ich würde das gerne lesen. Ajde. Bitte schön. Bismillahirrahmanirrahim. O Leute der Schrift, warum streitet ihr über Abraham, wo die Tora und das Evangelium erst nach ihm herabgesandt wurde? Habt ihr denn keinen Verstand? Ha. Ko isto način prevedinela le. Aha. Sar o bosansko. Sar o bosansko, okej. Ama čitingjum. Okej. Nane komish, nego odova i but poprecizno, Muhammed Esad. Ja, amenge trebela odova Muhammed Esad, na trebela amenge o bosansko. Das ist zu hoch. E, das ist, diese hoch amenge trebela. Na razuminaja. Na, na, akana, koga ka kerel pe romane lafi ka razuminen. Soske mange trebela odova hoch. Soske man te nane ma potvrda taro odova hoch Kur'an. Tumen tegani ka vakeren o Imeri ka lela nešto pe gogjatar. Halinen ma? Soske me prevedinava o romane ko hoch, ko učo. Ja. Halinen ma? Me da na kerava romane prema o bosansko. Te prevedinava o romane prema o bosansko, ka našava celokupno o tefsiri, o vrednost e ajeteskoro. Sar so tumen akana, akava te čitina sine. Aven te keda amen maškar amende ko em tumen, em amen ko zajedničko lafi. Znači, amen te arakha jekh, agjaar tumen halilen, neli? Ama nane agjaar. Mora prevod javer nešto. Ja, ja. Halilen? Odova, odoleske mange trebela jekh hoch ili pa normalno narodno Kurani, soj lesno prevedimo, ili em Kurani soj but visoko prevedimo. Ja, agjaar da, inšallah. Ja, inšallah, me mislina soske agjaar da ka prevedina o Kurani amaro, ne? Koga ka kera, taro kova berš, koga ka završina o tefsiri, taro kova berš ka prevedina o Kurani. Mire listija soj akate, ka beša akate sarine zaedno, i me čitinava, a jekh pišinela, ondan čitinela akava, akava Kurani, akava, okova Kurani, okova, i maškar amende zajedničko, o glavno termini, o arapsko okoleja da, te ovel amenge o mesaži jasno. I ked ka kera akava Kurani, tegani Ramazaneske svako berš, 30 diveske romane ka okujna o Kurani. Inšallah. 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 Akava. E, akana, kaj ačhilem ko germansko čitingjem, a jekh makedonski isi li potreba ili samo ačhovaja? Ne. Nane potreba, ne? Okej. Ja ehlel kitab, ej sledbenikoja e kitapengere. Soske avena ki rasprava baši o Ibrahim. E, akana šunen. Ko vakti e pejgambereskoro, o hristijanja em o jahudija avena sine ko rasprave. I sekoj vakerela sine so, o Hazreti Ibrahimi tano amaro pejgamberi. O jahudije vakerena amaro pejgamberi, o Isa, o hristijanja vakerena amaro pejgamberi. Argumentija anen, anen argumentija koj kaskoro pejgamberi tano. Hem akala raspravinena pe ko akošive avena, hem akala. Hem akana o Allah vakerela e pejgambereske. Vaker lenge, ja Muhammed, te phraven pi godi. Zarem o Tevrat em o Indžili nane bičhaldo pali leste? So kerena lafi taro Ibrahimi, ked voopšto hem o Tevrat, hem o Indžili tano pali leste bičhalde. Halilen li akava? Pokasno leste. Pokasno lestar i bičhalde. Prvo Ibrahimi, pa posle odola. Posle avela, Musa avela. Soske tumen mangena te osvojinen e Ibrahime sar pejgamberi? Jani, o hristijanja te osvojinen peske, o jahudije te osvojinen peske. Deka akava prevod pogrešno. Ked tute sine o, ihr Christen? Nein, o Leute der Schrift. Ja, aber das ist ja, da sind ja eigentlich die Christen, die Leute der Schrift. Nein. Nee, nee. Oder sind das die Juden? Genau. Die Juden. Tora auch. Ehli Kitab. Ehli Kitab. Das sind die Juden und die Christen. Amen. Okay, alles. Amen te prevedingjem, ka vakera o sledbenikoja e kitapeske. Znači, okola koj sledilena o kitapi, Ehli Kitab. O Indžili hem o Tevrat. Ja. E, akana, lendar kerela o Allah, i vakerela, soske tumen mangena te osvojinen? Nane ola da ko rasprave, dikhen, hem akava kuvela ko rasprava, hem okova kuvela ko rasprava. Zarem tumen tumari godi na upotrebinena li akalestar? Khuven ki leskiri istorija, čitinen leskiri istorija, dikhen so kergja o Hazreti Ibrahimi, i posle keren dali ka ovel tumaro pejgamberi ili jahudijengoro pejgamberi. Dikhen leskoro mesaži, dikhen leskiri buti, haljovena li? Ja posle vakeren, ma miro pejgamberi tano Ibrahimi, ili pa o jahudije ka vakeren miro pejgamberi. So značinela o Allah dželle šanuhu vakerela, mangela te phravel lengiri godi vakerindor, kotar tumen džanena taro Ibrahimi ked na dživdingen odote. Ni po Tevrati na sine leske bičhaldo, ni Indžili na sine leske bičhaldo. Soske tumen mangena te osvojinen e Hazreti Ibrahime? Ama em o jahudije, em o hristijanja, hem o muslimanja, amenge o Ibrahim tano but važno jekh pejgamberi. Neli? Ama ko odova vreme ola akušena pe sine, ko vakti e pejgambereskoro. Soske zaten o islami na akceptirinena sine. Ne? Islami na akceptirinena. Iako ola, amen. Ama keda alo o islami akana, isto amen da e Hazreti Ibrahime, keraja le isto amaro pejgamberi. Agjaar, akana i trito religija, kuvela e vakerela amaro pejgamberi. Tumen tumari godi na upotrebinena li pa te vakeren kaskoro pejgamberi tano? Upotrebinen tumari godi. E, akana 66. ajet odgovori ka del amenge. Kaskoro pejgamberi. Eke tumen asavke sien. Agjaar li, agjaar li ale? Odova li ajet? Te na grešingjum akana. Ne, ne, da. Ha entum haulai hadžedžtum fima lekum bihi ilmun. Ja. Eke tumen asavke sien. Ked sine tumen džandipe da, maškar tumende ki rasprava khuvena sine. Jani ked tumenge džandipe da sine, tumen raspravinena pe sine. Tumen. Ama ked nane tumen džandipe da nešto star, soske palem raspravinena tumen? Haljovena li akava? Čače o Allah sa džanela, ama tumen odova na džanena. E, akana šunen. Eke tumen asavke sien. Save siem amen? Ked isi amen džandipe da, maškar amende raspravinaja amen. Soske raspravinaja amen? Te vakera amen koj kastar i poučimo. Koj kastar i poučimo za te dokažina soj akate ko kakva džandipe. Jekhe učime manuše, te isi le ego, em te isi le kibiri. Tegani nikad nane te ovel ednoglasno javere alimea. Nego li sekogaš ka mangel leskoro ego, so te kerel, okole alime te ponižinkerel. Mislindor soske ov tano poučimo lestar. Agjaar, akava da leskoro ego nane te dozvolinel, soske tiro džandipe te ovel asavko, me da ka ikalav miro džandipe, i halilen li akana soske o mezhepija iklile? Sekoj mangla te sikavel. Sekoj mangla piro džandipe te sikavel. Sekoj mangla džando te ovel. Iako, i so kergjem akana, akava džandipe ki kraj ka, čače o Allah sa džanela, znači, o džandipe samo o Allah džanela, o džandipe o Allah dela, znači, tumen kobor i te oven džande, palem ko akava džandipe ka iranen tumen. O džandipe ov dela. O Allah so dela. Ov dela o džandipe. Jani, o izvori taro džandipe, o Allah tano. Okova pišingja fikh posebno, okova pišingja fikh posebno, akava akaleskoro fikh te negirinel, akava akaleskoro fikh te negirinel. Akava akaleskoro akaidsko ilimi te negirinel, akava akaleskoro akaidsko ilimi te negirinel. Soske, i so ulo akana amenge akala fikh kitapja, so ulo amenge akana akala akaidska kitapja, dini ule amenge. Kur'ani ule amenge, kitapi ule amenge. Jani više imani sikavela amenge. Odola kitapja više sikavena amenge imani. O Kurani na sikavela više imani. Ama te setinena tumen angleder duj časija so vakergjum tumenge. O dini, ni o pejgamberi na vakerela. O Kurani. Koj vakerela o dini? O Kurani, Suretul Šuara, li kova ajeti sine: Ja Muhammed, tu na džanglan so i dini. Amen sikavgjem tu. Halilin, o dini ni o pejgamberi na vakerela. A sar iklilo akana akala dini amenge te vakere? O alimi. Halilin. Eke tumen asavke sien, save sien, ked sine tumenge džandipe da, eke maškar tumende ki rasprava kuvena. I odoja rasprava so kergjen, odvojingjen e manušen. Odvojingjen, mesto jekh te oven. Ama muk odova. Šuara 52-to ajeti. Šuara 52-to ajeti. Agjaar li tano? E akana, prodolženie taro ajeti vakerela. Ama ked nane tumenda džandipe. Interesantno nešto ja. Akava e Romengiri situacija objasnino. A ked nane tumenda džandipe neštostar, soske palem raspravinena tumen? Hem nane tumen džandipe, hem palem raspravinena tumen. Ha? Hem akate raspravinena tumen, hem bizo džandipe. E akana odnosinela pe isto jahudijenge da, ha? Hem nane tumen džandipe taro Ibrahim alejhi selam, hem raspravine tumen, tumenge cidena okola, okolenge, akana avdive o muslimanja da iklilem sar religija, amen da raspravina amen bašo Ibrahim alejhi selam. Len sar barabar. Rasprave, kaskoro pejgamberi tano Ibrahim alejhi selam. Tumaro, amaro ili lengoro? Ama ka del odgovor o Allah kaskoro pejgamberi tano. Interesantno nešto. Inšallah ka haljova akala dersija, ja? Ama ked nane tumen džandipe neštostar, soske palem raspravinena tumen, soske akava rasprava khuven? Hem džandipaske raspravinena tumen, hem bizo džandipe da palem raspravinena tumen. Akava kitapi dela džandipe. Iranen tumen ko akava izvori, ko taro akava kitapi, ov ka del tumenge džandipe. Hem Suretul Bekare, 213 ajeti vakerela, amen bičhalgjem akava kitapi so i rasprava maškar tumende te rešinel. Te maškar tumende isi tumen rasprava, tegani len akava Kurani, rešinen tumari rasprava. Ha? Len akava Kurani, rešinen tumari rasprava. Ama soske imer tiro džandipe te ovel, eke amen soske pišinena lošna komentari amenge ko Facebook ili pa ko akala. Soske? Soske okola imamija so isi len ego, okola imamija ko isi len kibiri, za ma te oven potele taro akava džandipe, mora te arakhel javer argumentija, ili pa te arakhel nešto so na džanela da, te tropinel odote, te vakerel, ake, me sijum lestar podžando. Nane me sijum podžando, tu sijan podžando. O Allah tano džando. Aven akava problemi te rešina akale kitape. Na tire džandipe, na tire logikaja, na tire gogjaja, na džanava kasa, nego le akale kitape, ane te rešina akava problemi. Ma te odvojina akale narodon više. Dosta odvojingjem len. Eke rascepingjem, rascepingjem, ake so ulo Jerusalim. Ake so ulo akana o Jerusalim. Ha? Da zaten akava tano različna dikhibe. O Saudi so dikhela pe najdžando. Akatar o Koraj dikhela pe najdžando. Akatar o Egipet dikhela pe najdžando. I sa maškar peste, koj od koj podžando, ama nisar ko islami jekh pe te anel. E, anen be akava Kurani, nek ovel amenge džando. Iako ked ka dikhe, ked ka dikhe ki kraj ka završinen ko akava lafi. Soske tumen raspravinena tumen nešto ked na džanena? Taro bidžandipe. Hem na džanena, hem raspravinena. Allah, Allah. Čače o Allah sa džanela. Akana dikh akana iranela. Koj sa džanela? O Allah. Iranen tumen ko akava kitab. Iranen tumen ko ov sa džanela. Em ov ka rešinel tumare problemi. A plus vakeri, ov sa džanela, tumen ništo na. Ja, oja. Čače o Allah sa džanela, ama tumen ništo na džanela. Ja, ja. Tumen raspravinen, tumen raspravinen, tumen keren so ka keren, maškar tumende mezhebija da ka ikalen, akaidska mezhebija da ka ikalen, ideologija da ka ikalen, znači, javer ideologija da ka ikalen, sa ka ikalen, so ka keren, akale narodo ka rascepinen. Ka rascepinen. O šejhi, o I palem ko akava Kurani nae te iranen tumen. Sa ka ciden le ki strana. Ta. Našti te haljoven. I ka vakeren amenge tumen na haljovena o Kurani. Na resten tumenđe ko Kurani. E koj haljovela? Amen haljovaja, za te šaj te kera razdor maškar tumende. Sar so me haljovava, tu šaj li te haljove? Ha? Sikav ko delja, ja. Ja. Sikaven o delja. Eke akava ajeti tano but važno ajeti jekh maškar amende, ne? But, but važno ajeti akava, 65, 66 ajeti. I akana, so ka vakerel o Allah dželle šanuhu, te rešinel o problemi e Hazreti Isaskoro, kova ajeti, 67. 67 so? ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Ha. Akana amen čitingjem akate o lafi muslimani. Ha, amen da vakergjem o Ibrahim alejhi selam muslimani. Ha, ama dikhen so značinela ko prevod. O Ibrahim na sine ni jahudija, ni hristijani. Nego sine Hanifa. Soj Hanifa akana? Pakjala sine ko jekh Devel. Akana pučen tumen, ej hristijanja. Te tumen vakerena o Hazreti Ibrahimeskoro, o Hazreti Ibrahim tumaro pejgamberi. Harica, upotrebinen tumen tumari godi, em džan ko Hazreti Ibrahimi. O Hazreti Ibrahimi ko savo Devel pakjandilo? Ko jekh Devel. A tumen e Isa kerena le Devle. Ili pa ko trojstvo pakjana. Ili Devleskoro čhavo. Jahudije da. Tumen o Uzeire da kerena le Devel. Haljilen? Ja, akate akana dela o odgovor, kaskoro pejgamberi tano Ibrahim alejhi selam. Ni jahudijengoro, ni pa hristijengoro. Nego sine Hanifa hem muslimani. Akate o lafi muslimani amen greška haljovaja, phralalen. Muslimani odma vakeraja amaro tano. Tačno, tačno, tačno. Muslimani značinela te pakjan ko jekh Devel em te oven pokorno odole Devleske. Potpuno te prede tu. Potpuno te prede tu upral o Allah. Eke o Ibrahimi akava sine. Hazreti Ibrahimi akava sine. Haljilen? Koj sine? Okova koj pakjala sine ko jekh Devel, hem sine pokorno odole jekhe Devleske, na poviše devlenge. Ja. Jekhe Devleske. Hajde iranen tumen akana Hazreti Ibrahimeskiri istorija, len akana o ajetija taro Suretul Bekare. Ha? Sar pakjana, sar pakjala o Hazreti Ibrahimi, sar uništinela o kipija. Ha? Kova ajetija odote bašo kipija? Ja, kaj so phagela o kipija o Hazreti Ibrahimi. Mislina, na, a neko Suretul Bekare, ne. Na, neko Suretul Bekare. Na, neko Suretul Bekare. 130 isi, 130 isi i 136. Ajde 130 te dikha le. Šaj ova tano. Vjeru Ibrahimovu izbjegava samo onaj koji ne drži do sebe. A mi smo njega na ovome svijetu odabrali i na onome će biti među dobrima. Ja, o sto... 130. Bekare. Bekare 136, da? 136 tano taro sa o pejgamberija. Bismillahirrahmanirrahim. Recite: mi vjerujemo u Allaha i ono što se objavljuje nama i ono što je objavljeno Ibrahimu i Ismailu i Isaku i Jakubu i unucima. Okej. Ama istorijski akana te irangjem amen ko Hazreti Ibrahimi. So kergja o Hazreti Ibrahimi? Uništingja o pakjaibe e faraoneskoro. Ha? Agjaar li? Ili pa uništingja o idolopoklonstvo. Kova togaš pakjana sine ko više devla. Više devla taro kipija. Jani leskoro pakjaibe so sine? Monoteizam. Monoteizam. Bašo Hazreti Ibrahimi, isi le but šužo panda jekh Allah e Hazreti Ibrahime, o dat e teuhideskoro. O dat taro monoteizam. Teuhidi značinela monoteizam. O dat taro monoteizam. E akana, te o dat taro monoteizam. Amaro islami so sikavela amen? Isto. Isto. Te pakja ko jekh Devel, ko monoteizam. E kaskoro pejgamberi Hazreti Ibrahim? Sabene. Samo o dat taro monoteizam. Samo ko verujnike. Samo ko lengere koj so verujnena ko jekh Devel, Lengoro pejgamberi tano Hazreti Ibrahim. Halidem li? Ja. Ja. Samo kola koj pakjana ko jekh Devel, em tane pokorno odole Devleske, lengoro pejgamberi tano Hazreti Ibrahim. Soske tu akušeja tu ked tu na sijan monoteisti? Tu pakjaja ko Isa Devel. Soske pa tu akušeja tu ked tu pakjaja soske Uzeir tano Devel? Soske pa tu akušeja tu soske o Ibrahim tano tiro Devel ked tu pakjaja ko trojstvo? So tu vakereja o Ibrahim? Na. Tumen tumari godi upotrebinen, iranen tumen ki odoja istorija. Dikhen ko so pakjandilo Hazreti Ibrahimi. O Hazreti Ibrahimi pakjandilo ko monoteizam, ko jekh Devel. Koj ka sledinel, akana o 68-mi, koj ka sledinel e Ibrahime, ov tano muslimani. Halile? Koj ka sledinel o monoteizam, ov tano muslimani. Na sine, znači, o Ibrahimi so sine, na sine taro mušrikija. Na sine ov mušriko. Ov javere devlen na pakjandilo, ov javere devlen phagla. A? Ki leskiri istorija. Ov javere devlen phagla. Znači, ov sine protiv o javere devla. Ov sine, ov na perela sine ko odola mušrikija. Sar so tumen perena ko odola mušrikoja. Koj perela ko mušrikoja? Te kergjan e Isa Devel, mušriko. Te kergjan, te pakjandilan ko kipija, ko ramke, ko slike, ko Majka Marija. Ko Majke Marije. Ja, odova i mušriko. Jani, o manuša pakjana ko asavke bukja, pa čak duli e melekon da, e melekonge da jekh pol čhivena. Ked ka kera lafi taro melekoja, odma so avela tumenge ki godi? O melekoja džuvlja. Nane li agjaar? Kobor džuvljen. Ha? Ja. Džan ko e hristijansko crkva, khuven andre, dikhen e melekon. Sa džuvlja. O melekoja džuvlja. Na crtime sar džuvlja. Halinen ma. Jekh pol, kova označinela džuvlja. Kova amende akava tano širko. Te pakjan soske o meleko i ženski pol, tano širko, ili pa muški pol. Te pakjan i širko. Haljovena. Ha. E akana, odova mangela te vakerel. Tumen sien mušrikija. Ki tumari praksa voopšto nane tumen Ibrahimeskoro pakjaibe. A vakerena me, miro pejgamberi tano Ibrahim. Ha. Inšallah, halilen. 68-mi ajet. Ha? Ja, gotovo, panda hajca. Panda akava ajeti, soske spojimo tano. E Ibrahimeske tane najpaše okola koj sledinena le. Koj tano najpaše Ibrahimeske akana? Okola kola so verujnena ko monoteizam. Odola koj verujnena ko monoteizam. Akala koj tane? Koj akala? Akala tane. Akava tano o pejgamberi, hem o mu'minija. Znači, akava pejgamberi so isi tumen, o Muhammed alejhi selam, ov sledinela e Hazreti Ibrahimeskoro. Soske Hazreti Ibrahimeskoro pokolenie, ov sledinela e Hazreti Ibrahime, soske monoteizam anela. Halilen? Dok so okola meninge tane, ja, okola meninge, akana akava iranela Ibrahimeskoro pakjaibe. O Allah tano e mu'minengoro dosti hem zaštitniko. Jani o Allah zaštitinela hem e mu'minen, hem ov tano najpaše dosti. Ked čitinava akava ajeti, vakerava kate nešto naštiminela maškar amende. Te o Allah amen, amaro zaštitniko tano, soske na zaštitinela akana o Jerusalim? O Palestina. Pučen tumen. Godi isi tumen, te pučen tumen. Soske? Na smina, hodža. Na sminena te pučen tumari godi, a? Asavko nešto. Ama o samo e vernikongoro zaštitniko tano. A, samo e, o Allah tano e mu'minengoro, mu'min. Kova tano? Čista duša. Vallahu velijjul mu'minin. Kaske, te pakjandilan ko jekh Devel, em te sijan pokorno e Allaheske, tegani tut o Allah ka zaštitinel tut. Tu te pakjandilan ko poviše devla. Hodža, amen pakjaja ko Allah. Ama o amajlije na bistreja. Magija. Aha. Halilen ma. Hodža, amen pakjaja ko jekh Devel, ama Pokorinaja amen ko jekh Devel, ama pokorinaja amen e pejgambereske da. Greška izraz, greška izraz vakergjum, a? Na, nego li pokorinaja amen, pokoribe i trebela te pokorina amen e pejgambereske, ama amen e pejgamberesar Devel keraja. Ko dova, haliljan? Amen trin pejgamberi, akava puti dersi ikergjum taro lil Mustafa Islamoğlu, pakjaja ko trin pejgamberija, na džanaja da ko savo pejgamberi pakjaja. Trin pejgamberija ki amari godi isi. Trin vrste. Trin vrste taro pejgamberija, slike taro pejgamberija isi amen. E amen akana pejgamberi, soj o Isa? E hristijanenge. Ništo. Amen panda poviše vazdingjem amare pejgambere taro Isa. Samo ko javer metoda. Ko javer način. Übertreiben kergja. Ha? Na pejgamberi sar pejgamberi, nego li pejgamberi kova i zamena e Allaheskeri tano. E rango e Allaheskoro tano, a? Isi li asavke maškar amende, muslimanja? Paralel. Paralel, aha. Ked ka vakere, Hazreti Muhammed alejhi selam ov ki sedžda perela. Džanena li odova? Ma te khuva akaja tema, falč ka haljoven ma. Oj, oj, oj. Ha? Ma poško, poško. Falč ka haljoven ma. Ama o Allah tano e mu'minengoro dost hem zaštitniko, kaskoro? Okola koj pratinena e Hazreti Ibrahimeskeri religija. A Hazreti Ibrahimeskeri religija kola tani? O monoteizam. A soj monoteizam? O tevhidi. Nane aver devel osven o Allah dželle šanuhu. Hem so, hem me sijum pokorno bašo odova pejgamber, bašo odova Allah. E akana, neka iklon o muslimanja, neka vakeren o Ibrahimi miro pejgamberi. Ko soske i tiro pejgamberi? Prvo, dali tu sian čistimo taro širk? Ili panda pakjaja ko odola amajlije, ili panda pakjaja ko odova ajne jildiz, ko odova so dikhena ko panja, ili panda pakjana ko javer. Altı parmak. Ko momolja. Nazari. Ha? Ko nazarija, nazari, ko momolja. Ko momolja pakjana, ko momolja. Džanena li odova? Da, da. Ma te kera kalestar lafi, ja. A? Eke agjaar da, o Allah te tumen pakjandilen ko akava, o Allah tumen ka zaštitinel tumen, ka zaštitinel tumen. Sar e pejgambere Muhammed sallallahu alejhi ve selleme zaštitinge. Ola me but mangava, dobro, šaj tumen halilena akava lafi muslimani. Manuša avrijaldan na haljovena lafi muslimani. Ne. Brada, fustani, muslimani. Soj muslimani? Bomba. Ne, te na. Muslimani te muka amenge brada, muslimani te urava fustani, muslimani te kldina pandž vakti namazi, muslimani. Muslimani odova. A pale te čora, ja, pale te čora, pale te hovava. Ama, ne, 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 muslimani o prvo nešto i tano monoteizam, tevhidi. Palo tevhidi avela pravednost. Te ove pravedno. Palo pravednost avela te poštujne te dija, te dade. Surat Familijen. Bekare, 107, 107. Ja. Neka čitina. Akava redosled te anav tumenge taro Kurani, ama ko Suretul Isra, o Allah ka dela amenge o redosled e muslimanengoro. Ka čudinen tumen. Ka čudinen tumen savo redosled dela jekhe muslimaneskoro. Sar čistinela o Allah e muslimane. E akana, te tu sa akava kereja, tegani vaker o Hazreti Ibrahimi tano miro pejgamberi. Amaro pejgamberi. Ama te tu akava na kereja, ma vakereja, tu da sar o hristijanja, o jahudije, samo dikheja tiro te kere. Ha? A na ma na pratineja ništo lestar. Ha. Lillahi l-Fatiha. Elhamdulillah.